Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И талун гӧсть — тайӧ Сыктывкарса канму университетын коми филология да финно-угроведение кафедраӧн веськӧдлысь Римма Попова. Бур лун, Римма Павловна. Видза оланныд. Медводз аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. Миян талун лоӧ зэв интереснӧй сёрни, коді йитчӧма коми кывкӧд и перым коми кывкӧд. Зэв нимкодь. Тӧлысь сайын, февраль 17-ӧд лунӧ, мирын, Россияын, да, пасйисны перым коми кыв лун. Лун, коді сиӧма перым коми кывлы, а ті морт, кодлӧн перым коми кыв — тайӧ чужан кыв. Да, ме ачым перым коми кытшысь, сэні чужлі, сэні быдми, сэні велӧдчи. Ачым перым коми-пермячка. Да. Ме вӧвлі перым коми кытшас, и сёрниыс торъялӧ, гӧгӧрвоны, дерт, позьӧ, некымынысь юалан, гӧгӧрвоан, но сёрниыс торъялӧ. Вот тайӧ адаптация, шуам, сьӧкыд вӧлі тіян? Кор ме татчӧ локті. Да. Но медводз, да, первой кадас вӧлі сьӧкыд. Сьӧкыд вӧлі гӧгӧрвоны торъя кывъяс, ме, но, дзоньнас быттьӧкӧ нӧ сёрнитӧны, эськӧ смыслсӧ гӧгӧрвоа, а кутшӧмкӧ торъя кывъяс эг гӧгӧрво. И, но, кафедра вылӧ кор ме локті велӧдчыны, и сэні мекӧд велӧдысьяс, томджык велӧдысьяс, видлісны сёрнитны рочӧн. Но сы вӧсна мый ме вӧлі ог куж шуны комиӧн, найӧ оз кужны, оз тӧдны, гӧгӧрвоа ме наясӧс либӧ ог. И найӧ рочӧн мекӧд сёрнитісны, и Валентина Матвеевна Лудыкова миян сэк вӧлі веськӧдлысьӧн, кафедра веськӧдлысьӧн, и сійӧ дугӧдіс тайӧ, шуис. Медым рочӧн сыкӧд абу вӧлі сёрнитӧма. И ме вот ӧні зэв ыджыд аттьӧ Валентина Матвеевналы, тайӧ меным отсаліс ӧдйӧ велавны коми кыв, ӧдйӧ велавны, велӧдны коми кыв. Вот, тадзи ме сэсся вочасӧн, вочасӧн велалі. Но эз вӧв сэтшӧм вывті сьӧкыд. Ага. Кӧсъян кӧ кольччыны велӧдчыны, лоӧ сёрнитны. Колӧ велӧдчыны, колӧ велӧдны кыв, да, тайӧ быть. А вот, да, ті локтінныд татчӧ, артмӧ, Сыктывкарӧ велӧдчыны коми. Ме локті велӧдчыны аспирантураӧ. Ага. Ме ачым помалі Перымса педагогика институт. Сэні эм сэтшӧм коми-пермяцкӧй отделение, ме как раз велӧді перым коми кыв филологическӧй факультет вылын. И помалӧм бӧрас менӧ колисны кафедра вылӧ уджавны сэні. И, но, кафедра вылын кӧ уджалан, сідзкӧ колӧ водзӧ велӧдчыны аспирантураын, и вот меным вӧзйисны велӧдчыны аспирантураын. Аспирантура эз вӧв быдлаын сэк, позис вот Москваын велӧдчыны, но и мукӧд финн-угор регионъясын тшӧтш вӧлісны нин кутшӧм сюрӧ мукӧд регионъясын финно-угроведение серти аспирантураяс. Но и меным медводз шуисны, ну, давайте Москваӧ мунанныд велӧдчыны. Ветлӧй пӧ аспирантураӧ, босьтӧй направление, и ми тіянӧс ыстам сэтчӧ велӧдчыны. Но ме муні аспирантураӧ, сійӧ институтса аспирантураӧ. А сэні миян веськӧдлысьнас вӧлі зэв татшӧм, ну, шуам, эксцентричнӧй ань. Сійӧ кужис шутлявны. Татшӧм сьыланкывъяс мича шутляліс, да, и весигтӧ классическӧй кутшӧмкӧ произведениеяс вермис шутлявны. Вот ме локті аспирантураӧ, и шуа, вот меным колӧ Москва аспирантура направление. И сійӧ вот меным «Прощание славянки» шутляліс и шуӧ: тэ кодь кӧсйысьясыс Москваас велӧдчынысӧ зэв уна. Та вӧсна ме тэныд некутшӧм направление ог сет. Но ме эськӧ, наверно, весигтӧ эг и расстроитчы, муні аслам велӧдысь дорӧ, ну и коллега нин сэк меным сійӧ вӧлі, и наукаӧ менӧ туйдӧдысь, Ботева Елена Васильевна, висьталі тайӧ ситуациясӧ, шуӧ: ну, оз ков, значит, повны, оз ков таысь расстраивайтчыны, ме тӧда, кытчӧ тэ мунан велӧдчыны. Ме шуа: кытчӧ? Сыктывкарӧ. Сэні эм том профессор Евгений Александрович Игушев, сійӧ тэнӧ босьтас. И сійӧ дзик пыр звӧнитіс Евгений Александровичлы. Евгений Александровичкӧд найӧ вӧлісны, ну, бур ёртъяс, и Евгений Александрович шуис: да, мед локтас. Вот, зэв ыджыд аттьӧ Евгений Александровичлы, сійӧ эз повзьы босьтны тӧдтӧм дзик студенткаӧс, сійӧ эз тӧд, коді ме, кыдзи ме велӧдча, вообще мый ме тӧда. Но вот босьтчис юравны и юрнуӧдны менам диссертацияӧн, зэв ыджыд аттьӧ сылы. Да, вот тадзи ме веськалі Сыктывкарӧ. И татчӧ кольччи. И татчӧ кольччи. Кӧсйинныд ӧти университетын, да, артмис дзик мӧд. Олӧмныд, вот, сідзкӧ тадзи коліс, сідзкӧ татшӧм вӧлі менам олан туйыс. Вот. Но ӧні ті веськӧдланныд коми кафедраӧн. Да. А кымын во нин артмӧ? 10 во таво тырис, да. 10 во нин. 10 во. Ага. А коми кафедра тайӧ, да, тӧдӧны унджыкӧныс, буракӧ, вӧвлӧм финн-йӧгра факультет, коркӧ вӧлі ыджыд факультет. Сійӧ бӧръя каднас зэв ёна вежласис, и зэв уна нырвизьысь ті видлінныд. Да. И ӧні, буракӧ, тіян бара мыйкӧ выльтор. Да, миян вӧлі и коми-английскӧй, но зэв дыр кад чӧж, кор вӧлі факультет на финно-угорскӧй, ми, конечно, дасьтім велӧдысьясӧс коми да роч кыв серти. Сэсся кад кутіс вежсьыны, и абитуриентъяс лоисны этшаджык, и миянлы коліс мыйкӧ мӧвпавны, да, сэтшӧмтор, коді бы вӧлі, шуам, и абитуриентъяслы интереснӧ, и бать-мамыслы, да, сы вӧсна мый бать-мамыс тшӧтш тайӧн участвуйтӧны, и медым вӧлі сійӧ сэтшӧм, шуам, визь, код серти найӧ вермисны бӧрынас аддзыны асланыс удж. И вот миян вӧлі коми-английскӧй кыв, вит во чӧж ми тайӧс босьтлім, примитім коми-английскӧй вылӧ. Но та серти миян лоис неыджыд, но, шуам тадзи, мытшӧд, сы вӧсна мый миян дорӧ локтісны студентъяс, кодъяс английскӧй кывсӧ, но, либо оз тӧдны, либо лёка тӧдісны. Найӧ эз сдайтны ЕГЭ английскӧй кывйысь, кыдзи, например, английскӧй кыв вылӧ пырысьяс, да, кодъяс факультет вылӧ пырӧны английскӧй да, шуам, немецкӧй сэні. Вот. И довольно, но, вӧлі сьӧкыд налы велӧдчыны, и унаӧн, но, кутшӧмкӧ во, кык во мысти, но, дугӧдчисны велӧдчӧмысь, и миян ыджыд лоис кыдз бы, но, вот татшӧм отток, шуам тадзи рочӧн. Вот, сэсся ми видлім, вуджим бӧр комиа-роча направление вылӧ, но тані тшӧтш ме видзӧда, татшӧм ыджыд, но, кыдз бы, окотитысьясыс абу. И вот таво ми думыштім, но тайӧ не сӧмын сы вӧсна, мый вот колӧ абитуриентӧс миянлы кыскыны ас дорӧ, но и сійӧ, мый республикалы тшӧтш колӧ. И ми мӧвпыштім, мый колӧ, наверно, зэв тшӧкыда миян дорӧ шыӧдчӧны и телевидениеысь, и вот «Юрганысь» тшӧтш, колӧ шуны, и мый колӧны журналистъяс, мый колӧны и газетъясысь, и журналъясысь звонитӧны. Вот миянлы колӧны коми кыв бура тӧдысьяс, журналистъяс, коми журналистъяс. И вот таво ми восьтім выль направление, коді шусьӧ филологическое образование, родной язык и литература, ну, коми язык и литература имеется в виду, и медиаобразование. Кӧні мӧд юкӧныс лоас йитчӧма журналистикаӧн. Ну вот татшӧм выльторъяс миян таво эмӧсь кафедра вылын. Ӧні кӧ миянӧс видзӧдӧны, ог тӧд, велӧдчысьяс, кодъяс кутасны таво пырны кытчӧкӧ велӧдчыны, да, либӧ бать-мам, либӧ тӧдсаяс, кодъяслӧн кутасны поступайтны, верманныд гижны юалӧмъяс, эм позянлун, передача помӧдз ми лыддям ставсӧ, вочакывсӧ сетам. Збыль вылас, коми журналистыс оз тырмы, да, тайӧ сідз, коді кутас велӧдны. Но тайӧ лоӧны кутшӧмкӧ, гашкӧ, журналистъяс, кодъяс уджалӧны газетъясын, телевидение вылын, либӧ тайӧ. Но ме думайта, мый кызвынсӧ, конечно, миян кутас, теориясӧ, дерт, кутас нуӧдны кафедра, журналистика кафедра, сэні специалистъяс, да, кодъяс дасьтӧны журналистъясӧс. А практикаяс вылӧ и кутшӧмкӧ специальнӧй курсъяс вылӧ, дерт, ми кутам корны, но вот найӧс, кодъяс уджалӧны СМИ-ын. Но тайӧ бакалавриат, да? Тайӧ бакалавриат, вит вося бакалавриат. Бакалавриат. А вот ӧні, шуам, студентъяс, кодъяс помалӧны тіянсьыныд факультетсӧ, найӧ ёнджыка кытчӧ мунӧны, найӧ ёнджыка школаӧ мунӧны? Унджыкыс миян мунӧны школаӧ. Коми кыв велӧдӧны. Да, коми кыв велӧдӧны, но кодъяс миян ӧні пока помалӧны на коми-английскӧй, эмӧсь найӧс, кодъяс ещӧ некымын во на кутасны помавны коми-английскӧй. Унаӧн уджалӧны английскӧй кыв велӧдысьясӧн, кодкӧ коми кыв велӧдысьӧн, миян унджыкыс уджалӧ школаын, но либӧ лицейясын, кӧнкӧ гимназияясын, да, велӧдысьясӧн. Карын либӧ сиктӧ ёнджыка? И сиктын, и карын эмӧсь, карын унаӧн кольӧны карӧ. И сиктъясӧ мунӧны, да. Но сиктас, буракӧ, колӧны английскӧй кыв велӧдысь, иностраннӧй кыв велӧдысьяс. Да, да. И мунӧны, вот кӧні эм места, шуам, и корӧны, окотапырысь мунӧны, велӧдӧны. Колян во вот Усть-Куломын миян вот ӧні уджалӧ велӧдысьӧн, английскӧй кыв велӧдысьӧн Светлана Ёлкина, ме чайта, мый сылы, вот коркӧ гижисны сы йылысь газетын, весигтӧ Усть-Куломса газетын, мый сэтшӧм том специалист на дорӧ локтіс, и нимкодьпырысь сійӧ уджалӧ сэні. Ме помнита, кор ми велӧдчим, да, финн-йӧгра факультет вылын, миянтӧ кыскисны сэтчӧ, сідз шуам, вӧлі уна позянлун, шуӧны, ті верманныд сэні уджавны журналистӧн, сэні верманныд уджавны министерствоын, велӧдысьӧн, нӧшта кытчӧкӧ ветлыны сэні кытчӧкӧ суйӧр сайӧ, нӧшта мыйкӧ. Ӧні студентъяссӧ мыйӧн кысканныд? Мый, да, мый найӧс привлекает или мый рочӧн кӧ шуны? Но ме чайта, мый сідз жӧ, кыдзи тіянас. Сідз жӧ миян коми кывъя тӧдысьыс, да, вот вылыс тшупӧда тӧдамлунъяс босьтысь, коми кыв бура тӧдысьыс колӧ быдлаын, оз сӧмын школаын. И найӧ вермӧны уджавны, шуам, и министерствоын, кыдз ті шуанныд, и кутшӧмкӧ культура шӧринъясын, и газетъясын, ме чайта, вермасны уджавны, сы вӧсна мый налӧн зэв бур филология тӧдӧмлунъяс. Но артмӧ сідз, мый ӧні школаӧ мыйла мунӧны, сы вӧсна мый школаын, ну, и ыджыдджык удждон, да, и том специалистъяслы эмӧсь кутшӧмкӧ торъя сэні дон, да, программаяс. И вот та вӧсна найӧ ёнджыка, конечно, но ми радӧсь, мый найӧ мунӧны школаӧ, а школа, значит, челядьӧс велӧдӧны коми кывйӧс, сідзкӧ, коми кывйыс водзӧ на сӧвмӧ, да, оз на кус, и зэв нимкодь миянлы. Но ӧні мыйта велӧдчысь? Но ставнас миян 67, буракӧ, велӧдчысь талунъя лун кежлӧ. И тайӧ и бакалавриат, и магистратура, миян эм на магистратура ещӧ. А вот таво выль нырвизьсӧ восьтанныд да, лыдыс содас? Содтанныд местасӧ? Либӧ... Но таво кежлӧ миянлы бюджетнӧй местасӧ эз уна сетны, 10 места сӧмын сетісны бюджетнӧй, но эм на нӧшта содтӧд очно-заочнӧй сэтшӧм позянлун, сэні тоже эмӧсь местаяс, сійӧ тоже абу дон вылӧ босьтӧм, вот, сэтчӧ тоже позьӧ пырны. Сійӧ дзик тадз жӧ, кыдзи очнӧйяс велӧдчӧны, сӧмын налӧн неуна кузьджык лоӧ велӧдчӧмыс джын воӧн. Нёль да джын во. Вит да джын. Вит во, да, вит. А мый бакалавриат? Бакалавриат, да, 5 вося бакалавриат. Если кӧ кык направление серти, кык специальность серти, то 5 вося бакалавриат. Миян коми кыв да литература и медиаобразование. Ӧти-кӧ направление, сэк 4–5. А найӧ помаласны да, найӧ босьтӧны кык диплом? Оз, ӧти диплом. Ӧти диплом, но ӧти диплом, но сэні гижӧма кык направление, да. Сы вӧсна мый кор ми велӧдчим, да, специалитет миян вӧлі, и ми сідзжӧ 5 во, и миян тшӧтш кык образование. Коми кыв велӧдысь и роч кыв да литература велӧдысь. Да. Сідзжӧ сӧмын бакалавриат и магистратура, просто мӧд ногӧн юргӧ. А позянлуныс этшаджык, буракӧ, сійӧ жӧ удж серти, либӧ абу бакалавриат? Позянлун, имейтан в виду, пырны уджавны? Да, да. Дзик жӧ тадзи. Абсолютно, ме думайта, некутшӧм абу торъялӧм, кыдзи специалитет бӧрын ті верминныд пырны уджавны, сідзи бакалавриат тай тырвыйӧ вылыс тшупӧда тӧдӧмлунъяс босьтӧм, то есть вылыс тшупӧда образование. Медводдза тшупӧд, вылыс тшупӧда. Кор сёрнитан йӧзкӧд, кодъяс уджалӧны вузъясын, ссузъясын, найӧ шуӧны, мый студентъясыс ӧні лоӧны, гашкӧ, неуна, ог тӧд, дышджыкӧсь ли мый бӧръя воясӧ, озджык окотапырысь велӧдчыны. Ті кыдзи вот тайӧ, ог тӧд, мытшӧдсӧ, да, мытшӧдыскӧд тышкасянныд? Сы вӧсна мый филология, да, ме помнита, сэні, коді велӧдчӧ коми кафедра вылын, сылы нӧшта на сьӧкыдджык, код роч кафедра серти кӧ, сы вӧсна мый лыддьысьны колӧ кык пӧв унджык. Да. Да. Но ме бы ог шу, мый дышджыкӧсь, неуна мӧд ногджыкӧн видзӧдӧны нин олӧм вылас. Ӧні эмӧсь мӧд позянлунъяс, да, миян зэв уна, интернетын позьӧ аддзыны материал, и позьӧ не мунны библиотекаӧ, а телефонысь ставсӧ аддзыны, и вот дженьыдӧс, например, да, мыйкӧ дженьыдджык информация, но всё-таки информация. И студентъяс вот ёнджыкасӧ тайӧн ӧні вӧдитчӧны татшӧм ногӧн. Но найӧс, кодъяс кӧсйӧны велӧдчыны, найӧ век вӧлісны и найӧ лоасны. Кодъяс озджык кӧсйӧны велӧдчыны, татшӧмъясыс век вӧлісны, дышджыкъяс, да. И сідзжӧ и ӧні. Эмӧсь, кодъяс зіля велӧдчӧны, и ставсӧ вӧчӧны, и ставсӧ удитӧны, и наукаӧ пырӧдчӧны, и статья гижны, и доклад гижны, и велӧдчӧны ставсӧ вит вылӧ, сэтшӧмъясыс миян эмӧсь, и зэв нимкодь вот, наукаӧ пырысь бы ми наясӧс и водзӧ, шуам, велӧдім, да, медым и, гашкӧ, и коркӧ и кафедра вылӧ бы локтісны велӧдны. Вот, эмӧсь найӧс, кодъяс одзжык тадзи кӧсйӧны, но ме чайта, мый вот талы мортыслы сы мыйта тӧдӧмлуныс тырмас, а тайӧ мортыс вот сы мыйта тӧдӧмлунӧн кутас вӧдитчыны. Гашкӧ, коркӧ, кор сылы ковмас, сійӧ ачыс кутас, но, аслас уже нин вынъясӧн тайӧ тӧдӧмлунъясӧ босьтны. Да, да, и видзӧдлас мортыслӧн вежсьӧ. Ачыс, да. Да, тайӧ йылысь тшӧтш окота сёрнитыштны, но миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, минут мысти паныдасям, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита Сыктывкарса канму университетын коми филология да финно-угроведение кафедраӧн веськӧдлысь Римма Павловна Поповакӧд. Сёрнитім сы йылысь, мый студентъяс, да, быд кадӧ эмӧсь и зіль студентъяс, и дышджык студентъяс, но мый кӧсъя шуны. Бӧръя воясӧ ӧні эм кутшӧмкӧ сэтшӧм электроннӧй, да, библиотекаяс, шуам, электроннӧй вариантын зэв уна и гижӧд, и ме мукӧддырйиысь думайтча, кор ми велӧдчим, ми мунім сэні библиотекаӧ лекцияяс бӧр, гижин сэні кутшӧмкӧ исследовательскӧй удж либӧ сэні диплом дорӧ кор дасьтысян, гижан кутшӧмкӧ гижӧдъясысь примеръяс, нӧшта мыйкӧ. Ӧні сійӧ ставыс эм. Ставыс эм компьютерын, ставыс эм телефонын весигтӧ, да, оз кол, ставыс сьӧрсьыд тэнад. Да. Вот. И тайӧн студентъясыс пользуйтчӧны. Миян тшӧтш университетыслӧн эм электронная библиотечная система, да, найӧ сэтчӧ вермӧны пырны, ме весигтӧ занятиеяс вылын кор сюра, ме найӧс кора тайӧс вӧчны, ми накӧд пырам тайӧ библиотекаӧ, телефон ставныслӧн эм, видзӧдам, кутшӧм миянлы колӧ небӧг, если мыйкӧ сэтысь колӧ миянлы босьтны, ми сійӧс босьтам. Татшӧм системаӧн ми ӧні пользуйтчам, ӧні зэв кокни, да, босьтны и аддзыны информация. И студентъяслы та боксянь, ме думайта, ёна, ёна кокни. Да, гижин кутшӧмкӧ кыв, кодӧс тэ туялан. Да. И сійӧ аддзис тайӧ кывсӧ став пример, да, став пример, кутшӧм произведение, сідз да, став примерсӧ позьӧ аддзыны. Зэв кокни, да. Да, тайӧс кокньӧдӧ олӧмсӧ невна, да, студентъяслысь. Ну да, но кадыс ӧд вежсьӧ, и студентыдлӧн оласногыс тшӧтш вежсьӧ. Да, тадзи и эм. Да, шуӧны тай, кор ӧтуввез либӧ тай мыйкӧ лёктор, но збыль вылас тэ кӧ кужан тайӧн вӧдитчыны, тайӧ зэв бур тор. Да. Ме тіянкӧд сӧглас. Тайӧн позьӧ пользуйтчыны, и колӧ пользуйтчыны, и колӧ студентъясӧс велӧдны аддзыны информация, колана информация. Вот тайӧ, став тайӧ, вот уна информациясьыс коланасӧ, мый налы колӧ. И тайӧ колӧ велӧдны, дерт, найӧс аддзыны и корсьны. Корсюрӧ оз кужны, корсюрӧ оз тӧдны. Да. Но та вылӧ ми эмӧсь, медым найӧс велӧдны, петкӧдлыны налы, туйдӧдны найӧс, кытысь позьӧ тайӧ аддзыны, кыдзи тайӧн позьӧ пользуйтчыны. Вот, и ми тайӧс вӧчам. Но артмӧ, и велӧдан ногыс, и велӧдчан ногыс вочасӧн вежсьӧ. Вежсьӧ, кадыс вежсьӧ, и миянлы колӧ быть тайӧ кадыскӧд ӧттшӧтш вежсьыны. Сы вӧсна мый ми кӧ кольччам сійӧ кадӧн, коді вӧлі, шуам, 20 во сайын, то студентъяс миянӧс дугдасны гӧгӧрвоны. Дугдасны гӧгӧрвоны. Миянлы тшӧтш колӧ вежсьыны велӧдысьясыслы, ӧттшӧтш студентъясыскӧд. Вот ме тӧда, эм университетын тіян асланыд телевидение. Да. И сэні зэв современнӧй вӧчӧны, ог тӧд, передачаяс да мый да, выпускъяс. И ме чайта, вот тіян студентъяс, кодъяс локтасны арнас выль нырвизьӧд велӧдчыны, найӧ, буракӧ, сідзжӧ кутасны, налӧн велӧдчӧмыс лоӧ и практика. Практика сэні лоас, да, миян тайӧ студия, тележурналистская студия эм, и тайӧ студияын ми сёрнитчим уже журналистъяскӧд, да, ми пуктімӧ сэтшӧм дисциплинаяс учебнӧй планӧ, мый налы быть ковмас сійӧн вӧдитчыны, налы быть ковмас велӧдчыны, вот тайӧн ставнас пользуйтчыны, кыдзи сійӧн позьӧ, кыдзи колӧ уджавны, да. Тадзи миян тайӧ, но татшӧм миян мӧвпъяс эмӧсь. Ме чайта, мый тайӧ ставыс лоас вочасӧн. Ме думайта, окотитысь студент студентыс лоас. Сы вӧсна мый, да, сы вӧсна мый тайӧ жӧ ӧні зэв матын, ӧні зэв ёна кӧсйӧны ставыс лоны блогеръясӧн. Блогеръясӧн, да. Да, миян весигтӧ ми планӧ пуктімӧ татшӧм курс, коді велӧдӧ, вот, шуам, выль медиаяс, да, татшӧм торъяс, блогеръясӧн лоны тшӧтш, шуам, кыдзи колӧ лоны. Та йылысь тоже мӧвпалам, да, велӧдны колӧ тайӧ. Сы вӧсна мый видзӧдан, мӧд регионъясын, мукӧд, да и миян сійӧ примеръяс республикаын тшӧтш эмӧсь, но ӧні тайӧ зэв лои моднӧ, вот тайӧ этно тема вылас, сійӧ жӧ либӧ кыв велӧдӧны, либӧ кутшӧмкӧ торъя кывъяс велӧдӧны. И тайӧ блогеръясыс зэв популярнӧйӧсь. И абу асланыс регионын, а быдлаын, Россия, да, Россия пасьтала, да. Татшӧм популяризация ли мый. Кыв, да, кывсӧ колӧ паськӧдны. И тайӧ интернет, тайӧ зэв ыджыд позянлун кыв паськӧдӧм вылӧ. И ме чайта, мый вот тайӧн колӧ пользуйтчыны. И, ну вот, ме чайта, мый миян, кодъяс пырасны миян дорӧ, велӧдчасны, и найӧ лоасны вот татшӧм коми кыв паськӧдысьясӧн, популяризаторъясӧн. Надейтчам та вылӧ. Но оз-ӧ тайӧ, кыдз сійӧ шуны рочӧн, зэв ёна упрощать ли мый сійӧ кыв дорас, ог тӧд, отношениесӧ. Сы вӧсна мый оз зільны лыддьыны кутшӧмкӧ ыджыд произведениеяс, оз зільны тӧдны бура пыдіа литературасӧ, кывсӧ, а кыдзкӧ тадзи, кыдз висьтавны, поверхностно. Но ме кӧсъя шуны, мый абу сы выйӧдз, дерт, ми огӧ сы выйӧдз, но, кокньӧдӧй налысь олӧмсӧ, конечно, шуам, литератураын кӧ найӧ велӧдӧны произведение кутшӧмкӧ, да, авторлысь, то, дерт, найӧ сійӧс лыддьӧны. Кӧні нин найӧ сійӧс лыддьӧны, шуам, эм-ӧ сійӧ вот фулаб, да, позьӧ босьтны, да, электроннӧй, шуам, сайтысь либӧ бумажнӧй сайт, а эм ӧтор, но найӧ сійӧс лыддьӧны. Всё равно тӧдмасьӧны. И, шуам, колӧкӧ, мыйкӧ велӧдны, шуам, коми кывйысь кутшӧмкӧ, ну, позянлунъяс, да, ми налы тоже сетам литература, кытысь найӧ должнӧсь видзӧдны сійӧс, и найӧ быть налы колӧ сійӧс лыддьыны, конспектируйтны, то есть татшӧм торъяссӧ, конечно, ми огӧ. Сійӧ академическӧй, академическӧй сійӧ кольӧ, конечно, конечно. Выльтор нӧшта мыйкӧ содӧ. Да, да. То есть кыдзи тайӧс, тайӧ мӧд ногӧн, да, но мый колӧ, найӧ сійӧс, налы сійӧс всё равно. Кыдз шуасны, инструментыс веж, да, да, а уджыс кольӧ. Уджыс кольӧ, да. А вот, шуам, конспектъяс, да? Зэв уна конспект колӧ гижны филологъяслы, водзынсӧ коліс, ӧні тайӧ коли, либӧ Ну, быд преподавательлӧн аслас, кыдз бы, подход, кодкӧ уна корӧ конспект вӧчны, и студентъяс вӧчӧны конспект, прямо письменный конспект, шуам, да, ки помысь гижӧм. Кодкӧ корӧ печатайтны, например, да, и петкӧдлыны электроннӧй видын, разнӧй ногӧн, коді кыдзи. Но эм, да, дерт, эм татшӧм торйыс. Уджыштны ком. Уджнысӧ, уджавны колӧ, да, уджавны колӧ, велӧдчыны колӧ. Просто сідз ми диплом ог сетӧй, да. Это просто локтісны, пукалісны и вит во, и нинӧм эз вӧчны, босьтісны диплом. Татшӧмыс, дерт, абу. Конечно, тӧдӧмлунъяс колӧны. Но вот практика, да, миян вӧлі педпрактика, водзынсӧ, ӧні тайӧ тшӧтш педпрактикаыс коли. Ёнджыка студентъяс тіян мунӧны сиктъясӧ либӧ карас кольччӧны? Разнӧя. Кольччӧны и карӧ, мунӧны и сиктъясӧ. Но карӧ этшаджык кольччӧны, унджыкӧн, конечно, мунӧны сиктъясӧ ас гортъясаныс, гортса школаясӧ, кытысь локтісны, и сэні наясӧс примитӧны, сэні наясӧс бура тӧдӧны. Вот. Но и школа, и карса школаясын тоже уна. Миян 38-ӧд школа миянӧс зэв бура принимайтӧ, 36-ӧд школаын миян прӧйдитӧны студентъяс, 18-ӧд школа миянӧс зэв бура принимайтӧ. Вот татшӧм искусствояс гимназия, миян прӧйдитӧны вот тайӧ школаясын практика студентъяс. Артмӧ, и помаласны, и студентъяслы, ну, тӧрытъя студентъяслы, шуам, ӧні специалистъяс, кодъяс помалісны, уджыс налы лоӧ. Уджыс лоӧ. Уджыс лоӧ. Ми заводитім передачасӧ перым коми кывсянь, окота бергӧдчывны, да, миян колис некымын минут. Ті ас кадӧ локтінныд велӧдчыны татчӧ, водзӧ аспирантураӧ, вот ӧні коми-перым кытчӧдз локтӧны тшӧтш коми кафедра вылӧ велӧдчыны студентъяс эмӧсь? Бӧръя кадас абу, ӧти студент миян эм, ӧти студент миян витӧд курс вылын велӧдчӧ, Епанов Василий, сійӧ перым комиысь. И, но вот водзджык, кор вӧлі финно-угорскӧй факультет, унджык велӧдчылісны. Уна кодь миян студент, коді помавліс перым коми, именно перым коми кытшысь локтысь студентъяс. И некымын на пиысь весигтӧ лоисны филология кандидатъясӧн, бӧрыннас гижисны диссертацияяс, вот тані жӧ Сыктывкарын, шуам, и Ракин Анатолий Николаевич, миян филология доктор, юрнуӧдӧм улын, и Адольф Иванович Туркин коркӧ босьтліс тоже миян, Аксёнова Ольга Петровна вӧлі татшӧм аспирантка, коми-пермячка, тоже тані помавліс. Но вот велӧдчывлісны, и колӧ шуны, мый лоисны довольно успешнӧй, но, специалистъясӧн перым коми муын. Вот шуам, вӧлі Надежда миян Кривощёкова, ӧні сылӧн Пушкина фамилияыс, сійӧ юрнуӧдӧ телевидениеын сэні, да, помаліс миянлысь факультет. Ирина Дульцева, сійӧ газетын уджалӧ. Сійӧ миян зритель. Сійӧ тіян зритель постоянный, да, и вот унаӧн газетъясын кӧнкӧ уджалӧны, либӧ, но, кутшӧмкӧ вот ыджыд должностьяс вылын, весигтӧ администрацияын, и сідз водзӧ, тайӧ зэв нимкодь. Но тайӧ йӧз, кодъяс локтісны велӧдчыны медводдза курссянь, артмӧ. Медводдза курссянь локтісны велӧдчыны, да. Но сэні ведь коми, перым кытшас, либӧ, гашкӧ, Пермскӧй областяс эм позянлун велӧдны перым коми кывсӧ? Пермын эм гуманитарно-педагогическӧй университет, ӧні сійӧ шусьӧ, коркӧ вӧлі просто вот кодӧс ме помавлі ас кадӧ, сійӧ шусьыліс Пермский педагогический институт, сэсся кутшӧмкӧ кадӧ став институтъяссӧ вуджӧдісны университетъясӧ, и вот ӧні сійӧ шусьӧ гуманитарно-педагогический университет, сэні эм коми-пермяцкӧй отделение, сэні дасьтӧны перым коми кывйысь велӧдысьясӧс. Велӧдысьясӧс. Кодъяс мунӧны бӧрыннас? Бӧр локтӧны перым кытшӧ, перым коми кытшӧ, сэні велӧдӧны, да, велӧдысьясӧс. Но ме тӧда, перым коми кытшас видзӧдӧны «Юргансӧ». Эм, буракӧ, сійӧ токто тарелкаын ли мый, артмӧ, найӧ миянӧс гӧгӧрвоӧны. Ме чайта, мый унджыксӧ гӧгӧрвоӧны, да. Мыйкӧ, гашкӧ, оз гӧгӧрвоны, но ме чайта, мый ӧні нин велалісны кӧ, видзӧдӧны кӧ, значит, гӧгӧрвоӧны. Ме чайта, мый гӧгӧрвоӧны. Зэв интереснӧ. Но и сэні эм тшӧтш телевидениеын перым коми кывйыс. Эм, эм. И радиоын, и телевидениеын, ог куж, ог вермы шуны, кымын кад серти, но эм. Эм. И лыдпасъяс йылысь окота вӧлі, да, ми сёрнитім эфирӧдз, мый сёрнитысьыс чинӧ. Чинӧ. Зэв ёна чинӧ, вот 2010-ӧд воын на, ну, кутшӧмкӧ статистическӧй даннӧйяс серти ме видзӧді, перым коми кытшын оліс на, 130 сюрс вӧлі олысь, и на пиысь 80 сюрсыс сёрнитіс перым коми кывйӧн. Вот колис 10 во, ну, 12 во, шуам, да, и вот тайӧ бӧръя гижӧдӧм сертиыс, 2022-ӧд гижӧдчӧм сертиыс, вот неважӧн на бара аддзылі ме кутшӧмкӧ даннӧйяс, и сэні вӧлі гижӧма, мый олысьыс чиніс кытшас, ӧти-кӧ, сэні 100, ну, муртса 100 сайӧ сюрс олысь, и на пиысь сӧмын 55 сюрсыс сёрнитӧ перым коми кывйӧн. 10 воӧн пӧшти кык пӧв, но 30 сюрсӧн лоис этшаджык сёрнитысь, тайӧ зэв шог серпас, колӧ шуны. Зэв шог серпас. И, но, чайтам, мый всё-таки мыйкӧ кутасны Пермскӧй крайын и Пермскӧй крайын юралысьяс мӧвпавны та йылысь, вот тайӧ статистическӧй даннӧйяс бӧрын, и, ну, ме чайта, мый всё-таки кыдзкӧ должен, кыдзкӧ серпасыс вежсьыны бурджыклань. Да, колӧ миян, буракӧ, сетны кутшӧмкӧ пример, медым коми и перым коми кывйыс тшӧтш юргис, и коми кыв тшӧтш. Аттьӧ, Римма Павловна, мый волін. Аттьӧ тіянлы, мый коринныд. Да, зэв интереснӧ тіян и университетын направление таво вообще. Но чайта, мый лоас, тіянлы коркӧ локтасны отсасьысьяс тайӧ направление помалӧм бӧрын. Да, виччысям, виччысям уджъёртъясӧс. Ну а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, сёрниті Сыктывкарса канму университетын коми филология да финно-угроведение кафедраӧн веськӧдлысь Римма Поповакӧд. Аддзысям выль лунӧ. Став бурсӧ, бура коллялӧй шойччан лунъяс. Став бурсӧ.